Аԥсны ҳҭнықалақьи Аҟәа араион Лбаатәи Ешыреи еимаздо амҩаду аҟаҵара аҭахызижьҭеи акыр ҵуан. Уажәы мшқәак раԥхьа Аԥсны актәи ахада Владислав Арӡынба имемориалтә комплекс аҟнытә акаҭран ашьҭаҵара иалагеит. Аусуцәа Гәымсҭатәи ацҳа иқәҵны Аҟәа аҳәаа рҽазааигәарҭәхьеит. Амҩатә усурақәа нанагӡоит Гәдоуҭатәи амҩаҟаҵарҭатә усбарҭа. Мчыбжьык ҵуеит аусура ҳалагеижьҭеи, 2 километрак почти ишьҭаҳҵахьеит акаҭран. Уажәы ара ҳахьааиз ари аҭыԥ аҿы изыҟаҳҵоит. Џьара-џьара аҭыԥқәа рҿы иҳаракуп, ицәныгьын иааҵатәуп, нас асфальт ықәҳҵоит. Амза 20 рҿынӡа иҟаҳҵароуп, усоуп планс иҳамоу. Акы ҳԥырхагамхар, ус зегьыла аматериалгьы зегьы ҳаиқәшәоуп, акы заҵәык амш ҳаур. Амҩаду аҟны акаҭран шьҭазҵо техникалеи аусуцәеи рыла еиқәыршәоуп, иахьазы еиҵазырхо ҳәа аԥынгыла рымаӡам. Арҭ амшқәа рзы убасгьы акаҭран ақәҵара хыркәшан Имам Шамил ихьӡ зху амҩаду аҿы, уи анаҩс ишьҭаҵан абордиурқәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.